no los manipule, porque recuerden ustedes que genera microondas. Las microondas, pues es una manera electrónica de calentar los alimentos. Entonces, si se salen las microondas de la cavidad interna, pues imagínense, si el agua, la carne, ¿cómo la hace? ¿Qué le haría a nuestra carne, no? Entonces, los microswitches es la seguridad de la puerta, para que nunca el usuario intente puentearlos, porque a lo mejor el usuario puede decir, pues son de la puerta, los puenteo. Hay abiertos y hay cerrados con intenciones de que el usuario no los puentee nunca. ¿Estamos de acuerdo? Entonces, ese microswitch que acabo de probar es normalmente abierto. Esa es su posición normal. Y cuando yo lo cierro, actúa, porque estas patitas internamente actúan. ¿Sale? Las que hacen la chamba son estas patitas. Bien. Van a probarlo ustedes, lo voy a volver a instalar para que desde quitarlo lo practiquen ustedes. No es a jalones porque se arranca, es plástico. Sí, no, hay que ir buscando la forma de... Ahorita van a ver que ahorita lo van a intentar jalar y tiene una patita, les digo, que tiene un agujerito en la terminal y la zapatita tiene un pin, entra ahí. Entonces, si lo intento jalar, lo arranco. Tengo que apachurrar esta patita para liberarlo y poderlo retirar. ¿Vale? Okay. Adelante. Pues es como su seguro. Es un seguro, porque todo vibra. En un microondas todo vibra. De hecho, si ustedes lo ponen y lo tocaran, se siente que vibra. Entonces todo está como con seguro para que no se chispe. Gracias, Miriam.